Kuj yog nej tus poj niam ntawm no nws tuaj ib lub teb chaws txawv txawv tuaj na. Lub teb chaws ntawd hu tias Thauliza no sub na, tsis mas lawv tshawb hauv ntiaj teb no tsis muaj lub teb chaws ntawd na. Tus poj niam no na, nws ntaus ib co kas txawv txawv na. Nws tuaj lub teb chaws no tuaj tab sis mas tuaj txog Meskas teb no ces lawv muab nws daim passport los tshawb saib no ces txawv txawv na. Ces lawv thiaj li kuj xov tooj rau teb chaws ntawd no, lub teb chaws ntawd tsis muaj nyob hauv ntiaj teb no no na. Txawv kawg nkaus li na. Nyob zoo tsoom phooj ywg, nej tus poj niam ntawm no nws tuaj ib lub teb chaws txawv txawv tuaj na. Lub teb chaws ntawd hu tias Thauliza no sub na, tsis mas lawv tshawb hauv ntiaj teb no tsis muaj lub teb chaws ntawd na. Tus poj niam no na, nws ntaus ib co kas txawv txawv na. Nws tuaj lub teb chaws no tuaj tab sis mas tuaj txog Meskas teb no ces lawv muab nws daim passport los tshawb saib no ces txawv txawv na. Ces lawv thiaj li kuj xov tooj rau teb chaws ntawd no, lub teb chaws ntawd tsis muaj nyob hauv ntiaj teb no no na. Txawv kawg nkaus li na. Nyob zoo tsoom phooj ywg.